Joto na hambai thanai 20 tarigo ani sajla kusu sengsarna yakari thangka ani rang puisa kri orthonoitik obostha hamya bial bipoto kalai tongmani jorao obo hai durgotona obo ani manjak thai ne ang wansugui nakha kaithorni thani ani kuno rin tongkhona aboni bagai obo hai ke ang ma Bwkha I jorao ano je Chuba nai borongno ani sak baithangni bwkhaktwi paiphlaiya khuluma tai hamjakma yafarjao tai agur tolao tongnai ani dada khoroksa Debbarma bini netritwe bini team ano rang palkhai thomlai 16,000 rang Bwkha aboni bagai ani dada Debbarma tai bini team rokno ani paiphlaiya khulumo yafaro takhokjong norongni chorona ani kapalno berawo yang norongni thani kuti kuti धन्यवाद rei khulumo ano hamari rudi dada chong asingno jotona paiphlaiya hambai tai khulumo yafaro an kogorono muthaka jotona khulumbai